Banyaknya pepohonan nang menghijaukan Banjarmasin kada hanya berfungsi untuk membuat kenyamanan bagi warga nang melintas karena terlindung dari sengatan sinar matahari, namun memberikan pula kesejukan. Sehingga pemerintah Kota Banjarmasin pun berencana menjaga pepohonan dari tangan-tangan oknum nang kada bertanggung jawab dengan cara mengasuransikan pepohonan nang berada di pinggir jalan protokol tersebut. Banyaknya pepohonan nang menghijaukan Banjarmasin kada hanya berfungsi untuk membuat kenyamanan bagi warga nang melintas karena terlindung dari sengatan sinar matahari, namun memberikan pula kesejukan. Bahkan di beberapa kawasan di Kota Seribu Sungai ini menjadi terlihat asri dengan rindangnya pepohonan nang tumbuh di kiri kanan atau di bagian tengah jalan. Pemerintah Kota Banjarmasin berencana menjaga pepohonan tersebut dari tangan-tangan oknum nang kada bertanggung jawab dengan cara mengasuransikan pepohonan nang berada di pinggiran jalan protokol tersebut. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alip Yos Pahlob usai rapat pembahasan Raperda di ruang Komisi 3 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 15 Desember 2022. Menurut Alip Yos Pahlob, diasuransikannya pepohonan nang menghiasi Kota Seribu Sungai ini bertujuan untuk menjaga agar tetap lestari. Selain itu, jika pohon tersebut roboh wan menimpa urang, maka asuransi nang menjamin segala perawatan korban. Namun wacana mengasuransikan pohon ini masih terus digali dengan mencari info di daerah nang sudah memberlakukan aturan tersebut, di antaranya, ujar Alip Yos Pahlob, DKI Jakarta. Lingkarnya berapa, lingkaran pohon berapa, titik koordinatnya di mana, jenis pohonnya apa, itu akan terdata. Untuk yang di pinggir jalan, nah, di pinggir jalan yang selama ini yang pinggir-pinggir jalan itu, Iya, artinya itu kita data semua. Peremajaan pohon lagi, Pak. Peremajaan, iya, kita akan lakukan peremajaan-peremajaan, tapi bukan berarti harus menebang itu ya, menanam, tapi kami menanam, Menanam lagi. Menanam lagi. Alip Yos Pahlob menambahkan, Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin mulai melakukan pendataan lebih rinci, mulai dari jenis pepohonan hingga usianya, serta melakukan pengawasan secara intensif, khususnya nang tumbuh di pinggiran jalan protokol.